Ma! O? Nang ulam tamu pu? Nang ulam? Balamu, keng panagit ku, balu ku na nung nanung ulam tamu ya. Kakaiba ing ulam tamu ngeni na. Ating balasenas. Ating mustasa. Kakaiba. Bangus. Kakaiba. Wow. Ing ulam tamu ngeni, kakaiba. Ah! Kakaiba. Gigisa kang buro. Minggisa kung burung asan. Burung asan? Kanyaman. Bakang manaliwa, panlaso. Ay, ma, favorite ku yan. Itang apin yan ing pekasamji da reng Kapampangan. Kaya mari, ang magkakaroon ning burung isda. Uy, ikaw na kune. Tang ing binili ku keni, itang tilapia, yaku memuru kareni, yaku memuru. Wow, galing naman. Yaku memuru. Galing mu, matalent ka talaga, ne, ma? Wow, di ba ing buru, apin ing pekasamji da reng Kapampangan? Yes. Di ba, apin, ini pung mustasa ngeni, dinan meng buru, kay, kanyanan me, kay samul me, apin pu. Wa, balamu kayon, samjing buru, ara karen. Wa, samji da reng Kapampangan. Samji da reng Kapampangan. Wa, ngeni ya mu me usu ing samji ngeni, e, ing buru, e. Wow, kanyaman da pangapin mu. Pritong bangus. Dininan mu la pang arina? Siyempre naman, para yaku mangapil, sikanan a taste. Wa, pin, amu na, apansinan ku na naman. Maglutu ka. O, balamu yata. Abang lulbat, lalagu ka e. Siyempre naman. E, apin ing kaini, apin ing secret. Maglutu ka, malagu ka para manyaman ing papakan ku keka. O, ay ne, ayan o. O. O, tsaka, balu mu yan. Sinulud mu yata reng design keng Christmas tree mu. O, gewa mu yata tingga, tingga la pala talaga. Tapos, maka-ribbon ka pa. Ay. Paskung Pasko na yata keka, ma. Siyempre naman, feel na feel ku ne ing Pasko. Feel na feel mu ne, feel talaga ne. Siyempre. Ken pang abubut mu keng katawan ne. Siyempre naman. Hindi kakanyan. Ali ku maigi. Hindi ka niluluto ka. Proud ku pin na ika ing mama ku ya, kasi malagu ka ya. Ay, ning buru, ay, ning buru. O, o, yan o. Buru, burung isda. O, yan o. O, burung isda. Tapos, pritong bangus. Tapos, press na press na mustasang native. Mustasang native. Yan. Wala mu yata, kailangan uso na naman siguro. Siyempre, pinya, ay, pinya. Ring talong. Uy. Bayung pitas. Ay, kapesta. Bakit? Bayung pitas. Amu na, atin kaya tang sasabihan kanaku. Balu mu, balu mu. Nakasali na kaya tang farm? Balu mu nang, balu mu nang. Atin kung farm. Atin kang farm? Balang farm kaya naman. So, balamu farm ya naman. So, it means, so, e ya keka. Ay, balang farm kaya naman, pare, kaya nang kaganakan mi kabandi. Babandian me ne. Ay, babandian ke talaga, me na, anak, o, deni pepakwa ku la keng joke, o. Lamung inarbes na. Ay. Kaya ay, amu. Kapitas-pitas na. Kaganaka na naman itang pare mu ne. Ay, talagang maganaka ya. Dininan na kang balasenas. Ay, wa. Mustasa. Ay, wa. Saktu ya keng ulam tamu. Akakit mu? Kaya kapitas-pitas da rin. Maglagpas ku kanyan minsan, Aldo, mamupul na ku na naman karetang mustasan. Ay naman, puta naman, magkamua ne man. Na, e man biasa mimua ita, maganaka ita. Maganaka itang pare ku nga ita. Wa. Yaku mu kaning pananam na, ano. Yaku mu kaning pananam na, ano. O, sige, magkay ka pa kareng followers mu. O. Good morning, good morning po, mga followers. Salamat po sa pag-follow nyo kay Ken's Vlog, Kati Snooki, kay Kat Kat, na matakaw ng pansit canton. Maraming, maraming salamat po. Palaging ingat po tayo. God bless. Maraming, maraming salamat din sa pag-follow nyo, like and share po. Pagpatuloy lang po. Salamat po. Kain po tayo. Pag naluto na, kain na tayo. Malapit nang maluto, oh. Good morning, good morning, mga idol. Ayan po ang ulam natin, oh. Masarap na naman po ang ulam ni Kat Kat Matakaw. Bye-bye po. Bye-bye.